Un spesial bon nochi i bon biní na señor Stanley Palm, nos minister di Asuntunan Ekonómiko i Turismo. Mi ta kere ku apertura di e branch aki den kurason di Otrabanda, Ennia a duna sigur un señal ku Ennia si ta kere den Otrabanda. Nos ta spera ku hopi otro lo sigui. Danki pa ta ku nos akinan awe nochi. Manera Shalika bisa, awe nochi nos ta selebrá apertura di nos promé branch den historia di Ennia. Esaki ta promé branch ku Ennia a habri den Ennia su 68 añanan di eksistensia i tin henter un filosofia su tras di kon nos a habri e branch ki a kuminsá mas o ménos un aña pasá. Nos a disidí ku mirando nos hoofdkantoor, mirando e kantidat di bishitantenan ku nos tin einan pa aña, aña pasá ta tin kasi 33.000 bishitante ku a bin hoofdkantoor, nos a bai buska na un lokalidat ku ta hopi mas mihó aksesibel. Anto ora nos haña oportunidat aki den Otrabanda, mesora nos a bisa esaki ta un bon oportunidat. I nos a sinta pensa e ora kiko ta e mihó forma pa nos hasi ku e branch, pasobra nos no ta kere djis habri un lokalidat manera hoofdkantoor ku hopi bali por bo yega i nan yuda bo. I nos a bai brainstorm i nos a yega na un konsepto ku awe bo sa mes por bai mira. Mi ta kere ta un konsepto úniko, no solamente pa Kòrsou pero Karibe den su totalidat, un konsepto hopi hopi inovativo. Si nos wak bèk di un aña atras pa awor ki kaminda nos ta para akinan i e branch ku nos a habri, mi ta kere nos por ta hopi hopi orguyoso pasobra ta tin kasi 13 pa 14, pa ta mas eksakto, diferente kompania ku mester a hasi algu akinan pa nos por tin e resultado ku nos tin awe. Tur esaki bou di guia di un arkitekto lokal ku ta señor Juliongo Juliana, ku tambe ta presente meimei nos awe nochi. Dus mi ta kere esaki un aplouso sigur pa señor Juliana i su tim. Mi ta kere esaki nos ta demostrá pasobra nos a haña e simannan ku a pasa hopi pregunta, hopi hende ku a drenta e branch i ta puntra tur lokual tin akinan nan ta di Kòrsou, bo sa bestèl kosnan djafó. Mi tin ku bisa ku tur tur lokual tin na konstrukshon akinanan a wòrdu hasí lokalmente. I ora bo san drenta bo sa mira resultado, mi ta kere esaki ta un símbolo ku ta ilustrá ku na Kòrsou nos por buta un resultado, un kalidat hopi haltu, basta nos tin e vishon i e disiplina pa hasi algu bon. Anto si tur lokual nos ta hasi, nos ta hasi ku pashon, mi ta kere nos por drecha hopi hopi kos na Kòrsou i esei ta netamente e señal ku Ennia kier duna, abriendo e branch aki na Otrabanda, ku nos por buta algu hopi hopi inovativo. E branch, bo mes lo bai wak aki ratu, ta un branch, un konsepto nobo. Gran parti di e branch ta, manera Shalika bisa, un parti self-service, dus e kliente ora e drenta e mes por hasi uso di e device nan ku tin pa e kumpra su seguronan online. Benta di seguro online tambe ta algu ku Ennia a trese promé na merkado. Esnan ku ta biaha hopi na Hato, nos tin nos kiosknan ku bo por sera bo reisverzekering. Nos website ku nos a lansa aña pasá tambe bo por kumpra no solamente reis, pero bo seguro di outo, bo seguro di kas. I e branch akinan, gran parti di e branch ta brinda e oportunidat pa ora e kliente yega e kumpra su seguronan online. I si e mester yudansa, naturalmente nos tin algun damita bunita, hopi servisial pa yud'é.